Kusela bakaji babidi nkuimpe anyi nkubi? To, kusela bakaji babidi ki nkuimpe to. Bualu nansha Nzambi uvua mu uvua muhesha Adama mukaji ki mumuha bakaji babidi to, akamuha umuehele kumuambila bua ne naulela kuusha bulaba bujima ntenta. Nanku adi muntu usela bakaji babidi seke muangata muenze tshintu tshidi katshiyi tshivua tshivua Nzambi kayi mulongolola to. Mukulu mpoto yeko kasala ka kwenu. Kasala ka kwenu. Kadi ko hitu ki kwenu nenu to nenu wesu ni kwenu meme ni kwetu. Ah, kasi chini ngamba wewe mukamanya bwa wela koko ba ba kwenu ba balonda ah. tubasangisha koko hapo. Eh yo mema ndi wa muchilenyi ndi kabonda ntanda mpoyi mukanda ntito wa kumingele bende momo ni bidi bia bungi bia meme muamba ne ndonda muabe mundi presse muananyi tshiakumona mushindu wa kumvuija bionso to. Mukufuta mukufushila transport mbibi anyi? Ka sikiti dijinga dimvua nadi menemene dia diumfutshile koko kuetu kasala bualu kadi kakengedibua bimba ngoma ya nsambi bua nkela mpindieu ntuhika koko nya udi ungela lukonko muibona kaba kabodu mema ndi ntita wa kuminkele benda mwema ndi mwina nkongolu mwina mulanga Muetu tetu ke mudi nsombelu yonsu yudi mumona udi bu udi mutangalaka mu baluba muonsu emu mubangile. Bualu bua tshinyi? Bualu bua tuetu ke ba kumpala ku dileja bantu bukalanga. Tuetu bantita. Bantita ba kwe? Ba bakua mukendi mu bina nkongolo mu tshilengi ki muetu tetu. Udi mumvua anyi? Ngadi mumvua ngamba ne tetu di bakabonda ntanda mpoyi mukanda tshiumbulambula wa badi bumbula njila bina kasulu kabi bakasabukila ukeba kufua bidi bia bungi bikola muananyi mfukila nyanu njila inyayo mutantshi bula. Twasakidila, twasakidila. Mukulumpa tuambila ko kusela bakashi babidi nkuimpe anyi nkubi? Kusela kwa bakaji babidi nkuimpe. Bua tshinyi? Tusela bakaji babidi tetu kubanga mu betu tusela bakaji babidi bua kulela bana. Ki buetu bubanji tu ne bukuabu bualu butudi nabu mu mu bakaji to. Washiki. Nansha wewe kuyi ne mushindu wa kubadisha to. Muntu bua kufika ku disela bakaji tshidi tshimutuma mpadiye ne mushindu. Muntu kayi ne mushindu kena bua kusela bakaji babidi to. Meme ndi wa baluba ndi wa bakua kalonji. Bakua kalonji. Utu manya ku kasala ka kuenu? Kasala ka kuetu uh, ndi mumanye meme ndi ngoyi mwana. Pardon? Meme ndi ngoyi mwana. Meme ndi mukua bia wa bena tshika. Ndi wa bakojila bena mpenga. To meme ndi ngoyi mwana ndi wa bakojila bena mpenga. Meme badi batende kwetu ni mukua bia wa bena tshika mukua malu wa bena mala. Wabale badi ombola nshima kuangisha mala. Kasuyi ka mutachi. Mema ndi Ali Mukendi Shambuyi. Shambuyi tuambilaku kusela bakaji babidi nkuimpe anyi nkubi? Kusela bakaji babidi nkuimpe. Bua tshinyi? Bualu bua mukuabu ye mulela nyishale ne mukuabu. Udi wambila mwe? Mukuabu ye mulela. Ndiye udi bari tshia kudilambila to. Diba tshia kudisukila bilamba to. Ndiye muibidi ye muikala koko. Diba nika lundambila shima ngenzela ngenzela besoin mikuabu yonso. Kwa bua kueta muena mudimu to. To tshiena mushindu wa kuheta muena mudimu to bualu bua hankala muheta muena mudimu ni tutulu koku muena mudimu ye wa bakaji fwe ngale ni babidi abo. O dishambuyi. Meme dishambuyi. Bua kulela masa bikengela kuenza shinyi? Bua kulela masa. Bua kulela masa bikengela anu to aho nkalikila ka Nzambi. Ah. Nkalikila ka Nasha mianyi yeshi. Ko kutu mianyi to aho nkalikila ka Nzambi. Bangambile muntu mulume ifuka luja tumbela twa bungi twa tubishi momo. Ah, muntu mulume ifuka luja tumbela twa twa tubishi twa bungi. Udi bakashi babidi. Meme ndi bakashi babidi. Udi bana ba. Ndi ne bana 22. Bishi midimu ya diama matuku a. Midimu ya diama mikole bikole. Mianji kunyanga matuku a bualu bantu ba bungi bashala bianza bitu katuena ne possibilité to. Pinye muji ni ba mawo babidi amu. Kabatuku bakutatshisha to bua kutshiakudia. Bon, ndi mwanji kuenza mayele bualu bua ndi mwanji kubakibela kadikuta basumba makula nseka bahana ha bua tshiomba mafuta nsensa makala bidi kumbelu kuanyi bahana. Ma wewe wakwenenza shintu. Njeo mema ndi mvutira fika nkamushala bianza bitu mpinje nkamushala commissionnaire. Basumbi ba maba ba bungi batu bakuluka bikole bua tshinyi bibifuma ku tshinyi? Bualu katuena bahanda maboko abidi to, bikala bahanda makuabu makutaye ku commerce makuabu makutaye udi ama diba katu makuluka to. Udi bua kudima budimi? Bon, age undi tshiena mushindu wa kudima budimi to, ndi mua kukumbana bua kuana bintu bia alimentation ne midimu mikuabu ya mihehela. Kuena bua kudimisha to? Bua didima ndi mua kudimisha, ndi mua kudimisha. Udi wa tshisamba kayi Shambo? Meme ndi mukwanga mukwa tshilanda mwena mbuyi. Tuela kasala ka kwenu. Kasala. Meme ndi musulman tshiena mushindu wa kasala. Bwalu bwa bankambo butangila ni Tshibangu. Meme ndi mwena mbuyi wakolo butshibangu. Wajiki kasala kwa kwetu. Musali mwena mbuyi. Shambuyi. Ungela mwambuyi Moise. Baba bangambila ni lwenu tunusela na shabaka shabatano. Bon, ça dépend baba baba kwa badi basela nangu. Kadi mema kachimenga selemento wa mukajumu wetu. Uni bana ba. Ndi bana nef. Uliweza mujimu kai. Ndingenzanu bya jama byetu ebi. Kabi bienda to. Abiene byenda to bavuni mogo bonsu jama jiba compliqué. Ni tetu bonsu jitu compliqué. Bifika nangu bwachi. Jama jitu compliqué bwalu katwene ni ba shitek badi bwa kutusumba jama tu. Ashiteki itu jinai janu ba muntu mwikala individuel makutenda ngayenda. Jusumbila jama penjeu par rapport à to uju eta possibilité wa ko voyager ni jama jenda. Chijuka mona ye ya miaine iba muela katwemba mwana to julo kune kutu proposer. Muntu jitetu katwini mwa kuyekana tu. Tu fréquenter mwa buji wa chiju tuambila chitu tetu etu tuenza bwani tumona mushindo wa kuvivre ni bana kumbe. Mamu mwakana wetu ao. Tuambila kusela bakashi babiji nkuimpanyi nkubi bweba wewa mao. To meme nimona kusela bakashi babiji nkuimpa. Wanji mona muntu nyi bakashi babiji. Ye mwikala mulela bana benu. Bari mwa kulambulanga nanu munda mwa lubanza. Hamuto wakala mukaji muhela ukaji badi abana kulambulanga na bwali inda mwa kampanda bidi binyi bi compliqué bana tachisha bana bikola. Baba maisela babiji folukas. Bidi mwa kwanza bilondeshila muntu enda mwa mushindo wa kusomba nawo. Karibu muntu mumanya na mwa kusoma ibakashi babidi abo. Bakona bwali bwali futi. Batu basoma ibakashi bishantu ambile ko batu basoma ibakashi bishibetu bamuka saye. Mudi bakwa bali mwa kwangata wangata malo aye mukashi yakayesheyo wangata yewu yakayesha jibaji difficulté jijuka kabena mudi hetana to kari muikala mpinjeu muluma ulamina bakaja jitabuja kaimanya mwakoto kwenye malo aye kafile mukanga hoto kwenye mukaleje muto jibaba kaji babesoma mudi hetangana muikala kabidi nabu munange ukakuyi malo aku wikala nyenyenye kansonga songa to jibaba besoma bimpa bakunanga bidi kukola nabo kulakasha nabo. Uto ni tulela bana babunyi nganyi mukashanye muluma. Muluma sitome tulela bana babunyi. Mukashika tuamba to. Mukashidani mwa kwambenda kana mukwa buri mwa kubera. Wale manya mukashi mukwa wabo ambila bayenda tulela ko kubana babunyi. Ndelesha ko kubana babunyi. Na. Muluma yenda mukwa kai musokulela bana babunyi. Mukwa kai musokulela bana babunyi. To mukwa wenda mona memulela ku babunyi. Ndinya avantage wa bunyi wa mudi bambenyi urimo kumona mujilela mu hatula nasho basatwanyi banai bikala mitu jibani mungo jirima kwitama tulela bana babunyi kadi muko wa munu mari wa mito tulela bana nasho basatwanyi banai watumona mushindo wa ku balongo. Oje ni banga ma. Meme ni mama wa bana wonza. Ana wonza. Bwani mema kabele bikumbana to. Bwa chini. Bwalu bwa malu wonsu bikengela. Mukaji wa kumpala kudi babala kumpala kwa dibaka jonsu ya muntu mukaji wa kumpala kimukalenga mwali ki kudi ne droit kumbele kwa muntu deuxième udi uvije kumbele kwa muntu bwa baza wa bwalu kai bwalu deja udi uvije dépense kumikwa. Muri wewe ni makuto bwa kusela mwibiji to china bwa kusela mwibiji to sele mwibiji musele chini wa kumpala ndine ne bana bunyu pine mwibiji ngamusele sele bazo jani ngasele mwibiji si ngangata dépense ku dépense ngangubushi dépense kumikwa kwa yikuma mimpola ni mukaji mwela wa kwini nshile mululama. Chini ngamancha ni mukaji mwibidi kene importance so bwala mukaji mwibidi deja ruvije dépense mu fwa mimpola ni mukaji mumwa wa kwenenda kutana muchibwa kwenza mu vinchi mukaji mwibidi kajambule dépense mitabunyu mukaji mwimpa mukaji kai ujiweza chini mukaji mwimpa si mukaji ruwenda mushinga. Ujulela ki mukaji mwimpa kingomba ni bwali mbakaji babidie bwali bwa kweta mukaji mwibidi awo kai avantage to memona mukaji mwiwo mukaji wakumpala mukaji akabya indi avantage cha mushinga cha kula manu bonso wa kula manu weba unyi makanda wonso bwa nto uchiri bwa kwenza nenda nchini kaji hikala mukaji kayulela to to kala mukaji kayese fale ko mwe carte kumbele bwali mukaji kayulela kene ni avantage mu famille to ase mukaji wa perte. Uyambila moyo mukaji wa perte. Nyebeza wani wewe muluma kijusamba. Me muluma kujusamba. Fale ndekele mukashanga jidebrouiller. Kake bamungu wa mukajuni bwa kule mola bwa bwa kwetane bwa kule lunch bwa kwetane bwa kule. Kingu impato bwanyi meme. Bwalu njini wanyu mwele unji nenda nyimumunanga bikola nyinchene nyijiba jame kusela bakaji babijito. Pinye mukwa buhenda mu susi wenda ibakala bezwenyi bakaji babijanyi basatu banai bakwa bine bajini batanu. Kaji bwanyi meme. Bakaji babiji. Kabena bakumbana to. Ki buanyi meme. Udi ne bana bawu? Meme ndi ne bana basambombo. Bana basambombo. Wimakija anyi tushituya? Tushena tulela. Tushena tulela. Avu muyikila ni mawu. Injila lwakula. Nani lukongo lwa njinungu yo. Hafu muyikila ni mawu. Wewe kifuma bwa ndulela babunyi anyi yeye mwamba ndulela babunyi. Ta bua kudilela vraiment lusa lua Nzambi. Kakutu bualu buanyi muntu uyikile nyi mukajende buanyi tulela bana babunyi anyi tulela bana bakese to. Bana batu balua ku lusa lua Nzambi. Bana batu balua ku lusa lua Nzambi kabatu balua ku muyiki wa we muyikile nyi mukajeba buanyi to tulela bana babunyi to. Dianyi dina Tshimungu Marcel. Tatu Tshimungu udi wa tshisamba kayi? Ndi wa bena Mpuku, meme muine tshifuko tshia bukalenga. Wambila tuambila kusela bakaji babidi nkuimpa anyi nkubi bwebe wewe? To bukalenga butudi ilfo tusela bakaji nansha basambombo, dijinga dia meme dia nsela bakaji nansha basambombo, bualu didia ni dikala ku dia bungi, dino ni dikala ku dia bungi, kulela kabidi bana ba bungi. Udi ba madama ba? Ndi ne bana ba madama basatu. Bakaji basatu. Umue wa kamama udi endakana muabe, babidi badi kumbelu. Umue wa kamama. Nu vivre nende bishi? Mulela nende, ndi vivre nende mudi vivre kabidi mu bantu amu. Kadi udi ne bana bawe? Ndi ne bana 12. Eu 6, eu 6. Wa 13 ngudi nenda kamama wa. Nzambi ngwa bishima. Nzambi ngwa bishima. Bia baba je bishi bana bina. Baba jamu bwa mu lusalo wanyi ni mujika bajanyi mu effort wanyi. Ujenza mudimu kayi? Ningenza mudimu wa jama. Udi bantu benza wa mujama mu comptoir mutu jinebemu. Commissionnaire anyi usumba? To ntusumba tayo nyi mushala commissionnaire. Bantu bonso bakuluka. Bantu bonso bakuluka. Kadi twambila kuku. Uli bwa kasala ka kwenu anyi? Kasala ka kwetu. Te twatu bakolela kuneko mentu bantu kapanda. Mukwa ntombo mwena kabe ya mpaso wa kujibula kwa mwompo mpanga. Muvi muntu udi ulonga selon possibilité udi inenda. Ki udi wangata engagement wa kusela bakaji babidi usatu umwehele. A partir wa possibilité udi nenda muntu. Na wakati mushindu wa conseiller muntu ni kusedi babidi usatu kuikadi ni umoto. A partir wa possibilité udi nenda muntu ya du muntu di santé capable wa kusela babidi usatu kusela umwehele. Wadi ni bango? Meme ndi ni umwehele. Ni bana bango? Basambombo. Bana basambombo. Udi wenza mudimu kayi? Meme ndi trafiquant matuko makuta mandwisha ndi ngenza commission. Peshe ko kulungenyi. Ndi bwa kulela bana banga meme yo. Achi problème wa bana udi umbukile ku bulongolodi bwa Nzambi. Wodi bwa kudi decide ni ulela bana basatu. Uswatu babidi kwa jiki. Na usanu kali mulela 10 uswatu 20. Ibilonda ku bulongolodi bwa Nzambi problème wa bana udi utanela Nzambi. Ngambila ku mukaji mwimpa mukaji kai. Mukaji mwimpa ngudi umva chidi wamba ni udutumikile mikenji yebe wewe mulumu mu musele. Pinya mukaji ka yumvo to ka yulonde chidi wewe wamba. Achi tutu chibikile ni non obéissant de consignes ou de commandements. Mumoni uri musele muntu udi kayikukumbana to parce que il faut kusele muntu udu exécuter consigne yeba mikenji yeba. Yebyo byenza wanyi meme mvumu imichisha. We mumu imichisha c'est-à-dire udulite bwani umubweje mu formation wani ikala ukumvwile shidu wamba bwanene kumona mushindo wa continue nende. Chilumbu Jeremy kusela bakashi babidi nkuimpa nkubi bweba wewe. Bwani mema kusela bakashi babunyi bwa selo mujende nyini mwene mu province yonse ya Congo bwani mwende bikolo. Ni musana province ya Bunyi mikala batubwejele ba fantôme bikolo muntu ne mukaji kumbelu ulele ne mwana wa étranger bamwamba congolais. Nguni maine tetu bakasayen tudi ba originaire. Le fallait tujeze jetu tusela tulela bana babunyi ba dominer baluishi ba balokulene bana betu babisambe bikwabo babangufila netu malo amakalenga batu compliqué. Batete ne bana babunyi mbikala jiba dia vote muntu maine muntu originaire tudi fila tumuvote tumwatula yeyi. Bwabwani mema ni mwende mu province ya Bunyi il faut aller kuikala ni bana boitukala babunyi bwane atu tufika temps ya vote tuvote twatula originaire wa congolais. Bana babunya ujuba lela ni bakashi banga. Bana babunyi bakashi na jomba c'est le 7 8 mugadi mijimu ibwelemu bwana pinje mijimu ijibweli batwamina pinjeu bwane mukashinyika leza mujumu mulumweza mujumu. Deja kakwekala kubijisamisha meji jani bani badi bisitulasa balonga chanani tuvuchi tukengesha tetu bikola mena shivu tulasa tulasa jibo tulonga njine 15 kuchinsaso julonga chanana. Chinyi? Njine bana 15 kuchinsa babalonga chanana. Bana 15. Ah pa bakulumba babalonga unfortunately moto kachitosu twanu kwa tuchitulonga chanana. Na mumite mwivaleka bikulele bwachi vuchi tusamisha bantu menji ngalasi. Pinyadi kalasa chanana. Bakaji bonso abeza mujumu. Katokusamwe jimenji to bwatu manya muka Johnson ngala responsable wansu bwende. We ulyano loko poa udwa wayi kumujimu. Uli mu mwa ntatu. Kaba kabyana bisamisha bimenji to ifwale kubelela bana babunyi. Kadi twambila ku mukashi mwimpo mukashi kai. Mukaji mwimpa ngwa byenze dibimpa udi ukokela mbayenda. Mukaji udi kayine lukuka kayi mutu sana wa bisamba. Mukaji kumbelu kalomba muntu achana na makuti kayi mulundo wenda. Aki mukaji mwimpa to mukaji mwimpa udi ukokela bayenda unemeke kuti mwa baba yenda. Mukaji mwimpa. Mukulumpa pinye wodi wa chisamba kai. Ame ndi mukwa mukwajange mumwetu. Chinsanza chiche mukwenda tina nshilamba chini kubwela katangu kubwela kelemi. Mumwana ne bakaji bakuntu akabene kutima tu. Mukaji adu kumana bwa wakalela na Senegal. Ulene mwana ukutekana nenda kumbe kwa kala bwa mwele bukwezeka tu. Pinje tetu kuneko. Mukaji yemu atu mukenda ambelu. Yemu lo mulubanzi. Bibi reverse ututumaye to mwezi bwa kampani. Kibwaga mtu itetu ba originaire ba Congolais ba originaire. Même kulu kumona to bwa originaire wa mukongwe uliana kasayen. Pinye mwana kuma tetu ba originaire, il faut le tulele bana babuni bwa diba da election. Tumanye to muntu e muntu kampani muntu ba tulo chilongwe mu. Bwa kuma ene originaire. Kwa mwana wa ikaluisha vitu ya kwesi. Bwa mwana to mbula bambo ba Congolais. Pinye atu vune baya étranger mu chitunge ba ba bwa bwa esenyi. Ba ba kula tosu. Akibwaga il faut le tulele bana babuni. Bwa diba jitu tumona ne muntu e Congolais mwa tulampala, tukumbana bwa muvote bonsu, tudomine baluishi tumwatu. Mukulumpa kubalubeku mukashi ye mwenda tuba kumufwila lusanyi. Mukashi ye mwenda kokwana mushinda wa mufwila lusanyi kaje ne miweba. Kaka. Bwalu nashi bwa kamusela kuti president. Bwa bwanga tumubengani paka chips. Baba benga mubengani. Nashi bwa kamusela kuti president. Bwa moyo ne yekuyikisha yi. Anwe mufu. Wewe kuimufoto yeke nuikisha tu. Wetu hao jina jani Frank Chola. Ndi mufuatu wa kalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia Kongo wa mungalata nanga nanga mukasai ndi mwenza tujombetu mutuipachiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu bakuikala bamwe kwambulwishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambulwisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watwikala pamwe ni nyikadilu ya kwetu bwa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province eudi munkachi mwa ditunga mukosolola kacha kuchidimu cha binunu 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badimomu bwa byapalukama 98 mbaluba badini nikajilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena Kongo bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombodi bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mbamwangala mundonga muyetu tujitwakula bwa kutanta kwa bena ntanda ne nsombelu mwimpe mukasai mutoke bwa kaji be kai mukaji mwendo kaji ne miwepe bwa kweze bimpi kale senda malu weweze babula kwa kumusemesha bwito bon bwani meme bakulumba bali bambane chitufanyi baka bulunda butubushaka meme tushebe byonso ye ushalweze na machi musabi na shikubona nenda to kali mukulumba chibinji na shakumbutu chituko kwa chibinji bon chena mine zami tumuchile kuntu kuto mukasa mwabutu mikenji mwabutu nzami mwichilo na shiba jabwenye nzambi mwiseleni wabeshi mikenji mutujisine mukasai anu mugongwe kingongo yonso nzambi tumwendela mukasai katumwendela kubantu nundu katumwendela kubako ngoto mwendela mukasai mushiye kutimwane chibinji nenu nenu mukaje mwene nachimwizelena mukaje mwene katwagile kumbele tu kumutu jetu mune mukaje mwene kenu walukila tu ya lusaka bena na shamfuta nzolu na shambuji lukafuta ngani ye yule miso ya kushebeke no lebe miso ya ku kukusengele bwa kusomba no. Kendolo bi miso ya mimpa to kaulu bwa kushebeya. Na pinye we mutalama ye kala 100 mètres ya 100 mètres. Kadi mukulumpa bwa chinyi wewe musela mukaji hatutuye munjila ulesha mukaji wana ibona mukaji wana kufumpa tukanenda me bakaji bobo kama tubatwambile twetu baba yabo bakala tu bwa chinyi. Bon, chintu chidwe wambachi selon we kuduchamba meme chitumwa kuchumva tu. Chane muntu leje mukaji ne mukaji wona kumvumpa tukanene. Bon, betu bakaji tutube respecte dibidika musela mukaji mu respecte mweze ne budi buwewu. Bwaliye mukuleje we chidwe wambachi. Iwezo lufika chishi. Pinye wedu kamuleje nachi bwachi bwa kumutemba chini. Bwa kumuleje chinanga. Anu meme udusumba dameu. Kreze ye mlungambile ne vumugani na jama mwa patro kampani. Muntemba patro akeze washaje ne miwani. Pinye ni bwa kwitaba bwane mutemba imishi. Chena bwa kweza chintu to. Setu tulamina munda munda. Bon. Bibi chale se obyeze budu kumubimanya to. Ne mwina mukaji awuvu nenda awo. Akadi musela mukaji. Sukaje na ba musela. Akadi ba musela pinje mumwe ne bayenda yemba ne ovu atukanena nya nya kakuwasha to. Nashika mwa musela temu nyumva to mwama mukaji ne vu atukanena bamba mungu atu. Nangwe muntu alungane meshi. Byebezeka sida kubwana bwebu bwa byo byabi. Bidyo wamba byo byezeka. Anu kali baka ayo kali baka muselende ba muselende. Kwana u reversene ndo bama ya binenda to. Baka kwana situ wane nujina mwana wotu. Sikubika bishika bimbitu yese bya sida. Bintu ya bantu kutana bimano kuita. Uji nenda kumbela sikumuka jebu. Na shikumba weka sena mungu wapo. Sujikina nento nyika sena mungu wapo. Unoitana nendo umweshe raison to nyika sena bwa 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 kansanga. Chibi bwa bwa budu ye mwamba bwane kusela kwako. Bwa tetu baga sayen. Chivu chitwanshe tetu bwa kusela mba kalasi. Bwa kwana chitu chivu chisamisha mutu bukalasa tu. Na chadi ba mechi lomu kimwa kweza bwa nashi mwela. Bwa nimemu kamba kumfuto kungono bwaru. Karigile bana 13. Bwa basatu babo futa duzu julonga chandani. Ubwa lumfuta ba mwa kwambie. Niveau ya chinsansi. Pinjo bana baba longa chandani. Deja ndika pab wa adimijimi bwela pinjo bakashi bangata baita mijimu. Tubangu sele pinjo umwe babidi basatu banaye batano. Muntu mwelo kontena shibana 70. Jibe dia vote. Jibe na jibe dia vote. Toujours mwa bela tuka vote ngani ngomel. Tumwa tulai bwa originaire mulupu. Originaire congolais. Tujenu tu tumuvote watu. Mukulumba kajiba bwa abantu amani nwenu basumbi ba mama ba mumbushima kano ni baga mukasai to. Nunya kibaga nkuchinsansi. Nutundu benga bwa chinku ibaga mukasai. To tujiba nambo kuiba mukasai kati kishasa. Jedi andi auchezanyi musanji bwa mchasima si dola. Ni mwiba kanzu bwa eta major. Aveno mwene jitu. Zubwani mumwiba kati bwa mchasima 50 dola. Bon di bon zuwasi ni mwasa mukesi. Pinje mwikana nivo wa chisanu ngunzu munene na bikoni. Bwaga tuvuti kuchinsansa. Riba tukamwilete simba uweka munemu tutubangwasi. Uliambia fachichi. Chilombo bon fachinyi mwele felicitation mutu jibo mwatu la kacho ata pouvoir kayulutu mwana to. Tetu ashaibaye ni bimi bende twamwe felicitation. Tetu atu tuvote muntu. Mbwayeze bidi uwezi. Na she mwana tu na she mwana tu tujibalela ujibatulene na zumumwele. Ye yega iweza bitu tetu amba bivu ambila tu. Kata numvote bijito. Muluba muntu mwimpa bwa chinyi mubi bwa chinyi. Muluba muntu mwimpa kubyenzeje adweze bintu bibi tutumwamba ne muntu mwimpa. Adweze bintu bibi tutumwamba muntu mubi. Kumutu jitetu. Fache tuba muvote bwana tumwenegetu. Pinje yega imuteze bitu bwana tuba kumutebwa bwana bumwele. Kaje twamusungula tutumbwe tukubenyi utukubagongo. Kimumanya mwabuvu baza tu. Oh nalwa. Esi Jerusalem nalwa. Oh kimumanya tu. Pinje tukakosomei nane. Twatani mwina mugwapo. Tujana twende tubali. Tega tena tufoto jitungongo kindu wangu tu. Mudu mwana mpango ya vyema ho. Simpango yenu. Bumu ni gongo province. Adiba kuteka ne ujifumu. Ujulonda selo chiji fami ulon wezi. Pinyadi ukadu jikishe bantu mulwangu lwebu. Tutukutangila. Seke nujini malwa bunyi munda bala mabaluba. Tetwanyi. Katena ne malo to tujibatangi ne mesumbu genshi. Beza mala vubato ambe ni beza. Atikabaye beza to. Tutubela nyi mwa kuba to. Mutu mwana ne njina mwa bwa koseki munga chama. Bumudinji leo. Si mashine endela ati mukiduka sekodi witaka bi uendela kabijani. Jileo. Si mashine endela mu. Mukiduka mukoseka. Mashine yitaka bi wani. Ah kumuli bi pouvoir. Atu tukusungula ne wezi bitutuke. Atu tumona pinjeu kuiwezi bitutuke bato tutukwela nyima. Tetu kubamfumu. Ushiye mwa bato antu mwa tuteka. Mutu jitetu. Mukulumpa. Udi wakula ne muoyo wenda mujima, ki muenza mudi bantu bakuabu bamina to. Ye muakula muleja bantu badi ne malu mu Kasaï balama balama munda munda bahanga wa kuashila. Mukulumpe pinya imone bebishi bua province bua Kasaï ketu ali mumone bebishi mukulumpe. Bon bua Kasaï ketu aka ana part dina dia netu ba changer ma ba président ba gouverneur. Ata ba kumona changement na shimukeza zo. Bua mu Kasaï. Bakatemba kumona bwana na shibungu bwane bwalu bwenyi kumpala kwetu zo. Tuchite tumumona a part mena ba mfuma tu ba changer. Tutumona na malu etu akala abantu bakenga mayi bakenga nzembwa bantu bagila byajija bitu chitumona. Teba kumona changement wane kamukiji eseselato. Bon, bon, en tout cas, toi, toi, consommer une année. Toi, toi, consommer une année. Toi, bois une année, moi, mandant à 5 ans. Quand tu vas commencer changement na chimwelo. Na chimwa, na chimwa traje tu yende. Teba kumona ne euga weze mujimu, euga weze mujimu. Tuchijana mtu vugonse mwa. Quand tu vas kutana bwana chimwelo changement. À part mena banfu. Mukulumpa kaji lunga nyibunyi nunkweu. Kuna bwa kwenza kwa mujimu kwa kumbusha wa mbonga. Kwa bwa kwenza mujimu kwa unasha bujimi na shachi. Tetu tujiba kwa ngba kwa jang. Mwabutu bwa kujimu kuji bateka minya kwa miba tutuka jimo kwe. Tetu batweshe mijimu beyeshe bena kumalo amajimi yao. Bajima abu kote yao. Tetu mutu jimwe tumune kwa mwa bata tukujima tu. Kaji nyanu kanu sokwa anisha lubilanje. Lubilanje. Lubilanje uri mwanisha mfumo wabo kwa nganyi. Udi bamba mwashi lubilanje kwa mungulu ku toku to kukalambai bamine pia dengwa kalamba yeske lubilanje ndwichela kwa bwa yekwana yanyi. Amaso kwanisha mwine lubilanje alwe. Udulwana udusumbanga chentu chaleta bataba chisumbanyi. Lubilanje ncheze mu mucho wa mulwa one duko sukana nyi. Chintu achi chintu chaleta mi chintu chijizaye mufuile leta mfumo wachi. Mbwa chini sibahana bwa chini. Baba fiku jana lubilanje udumulwana mwinanganyi. Lubilanje kimbana to anya nubele. Lubilanje hospital wa bobili bintu bya leta. Kikwani chintu nachimwe chibana zungu. Nyimi bawe katena bana to tuli mu kontra wa mi babwane li na beleji mi bayi gadimbe ye jama weshe bakwa pourcentage. Kikwani chintu chitubana zungu. Vie wetu ao. Wetu ao papa wanyu. Mema litatika kesi. Nkuimpa yengu. Bwa chini. Bwa kule ku developer maminu. Mukaji mwimpa bwa chini. Mwimpa wa kulela ibana. Bwa shiki. Bwa kulela bana sikinza mtu na bulawa ni mukaji kulela bana. Wambulisha kulela bana. Ki wambulisha kwa wenze mudimu to. Mudimu kulenze mudimu wa kutala mukajenda. Mukaji kwa wenze mudimu. Bwa wenze mudimu wa kwedende ni fami wenda. Bwebo wewe. Muji utamba bwa kulela bana babunyi nganyi mukajanyi mulumo kwetu kubalube. Mulumo kulela bana babunyi bwalu kujusela bakajwa bana babunyi mukaji yemi kalanga yende kumbelo lela mwana mwela siwimanye ujisuzo ko droba yenda. Pe mulumo kujondela bana benda abo ni musokulela amulela bana benda. Kwamba kwenza bunyumu kwa watu hapa wa mbonga. Wa jamaa wo mtu bafila CV yo mibanga nteza midimu wa mécanicien ni mulonga mécanicien général ni mécanicien général munyakopa. Midimu milo ni twins mais pour le moment twenza jamaa bwa kutinali kubyanza. Kwamba kwenza bujimito. Mudimu wo mwe budimi ni udimi shama dimi kuma baya ku 3 hectares wa matala. Bakaji babidi akaba tu bakusamisha mututo. Bakaji babidi. Dinge bu mashe banayi. Ngeke mbashe banayi. Muchilo mutu amela bwa development liko kwewe. Midimu ibanga tusel banayi. Banayi. Usomba nabu bishi. Ka kakwani vona abu nef. Kakwani vona abu nef. Ah. No, bana betu diaspora wa Kasai ni mumva mahali watu jinade. Mukulu mpujamani yeri kama shabanai. Mwene bisamba byonse. Rasu imeme nende wewe ngwa mama ngota twa tota mufika mudi wewe. Ah. We. Oh. Eyo twasajira mukulu mpo bwa lunge nseke nsela hanyi babidisi. Selon choix weba, wewe musuku sela du sela, selon choix weba. Michele wa, soko michele weja vuyi sela na 3 na 4. Okufacilite. Ah. Soko kashi ya chibunyi. Ah, mita bunyi. Achi kantu mukulu. To mijimu yilo ka tu vas travailler, uheta moyen usela wani ulela na bana beze mijimu, bantu benze wa chilomo ni nzambi. Même nji pasteur Chibasumo. Ndi Simon Tshibala. Tatu Tshibala, tuambila kukusela bakaji babidi nkuimpa anyi nkubi bwebe wewe? Bakaji kutuajila nuku ngambu Abalahama wa ditabuja. Abalahama musele bakaji abu. Selon mudi muntu udi umvua bua ne bikengela bua kusela bakaji bua kuvudija maminu mudi bafuma kudiamba maminu mudi kuamba ne muntu udi ujinga bua kuheta bakaji abu bua ne bana mukaji udi bua kuhetusela mukaji umuhele lelu eu lulele kuimana wewe ujinga ne bana tusela ne mukuabu kulama ne webe awu selon choix webe. Mukaji muimpa bua tshinyi bwebe wewe? Mukaji muimpa muambuluishi udi wambuluisha muluma bualu muluma kena ne tawaka kusuna malu kusukula malongo kena tawaka kusukula bilamba ne malu makuabu to selon Bible mukaji muambuluishi. Meme ndi mukaji umuehele ndi ne bana tatu wa bana muanda mutekete. Tatu wa bana muanda mutekete. Bishima utu kumvuila anyi? To ndi mukaji wa mu di dia Nzambi udi ungumvuila musele mu di dia Nzambi mukole kabidi mu di dia Nzambi udi ungumvuila. Wasi kutu bamawa bakuabu umona muambi wenda utwa binu muambi wetu awu umona bayenda anyi nansha moyi. Bua moyi nungela selon mushindu mudihenda a partir wa education de base wa kudi mufuma et puis kabidi meme udi nende mu mushindu wa kumuorienter bua ne mundu basomba mudi baka nungu tubelangana tudi tuya ne bimpe. Woji wa kwe? Meme ndi muena Kaseki. Muena Kaseki tuele ku kasala ka kwenu. Bon, kasala ni bua kutela meme ndi wa kumamele lukamba mutombo wa kaleu wa kwansalanga ki meme udi musombeu. Ah. Weto? Udi babai? Meme ni muposolo mbatiza makasa to tata. Iboga woji mpaka sha shabatana. To mema bwa muka paseka meme nyini baka jana babiji bwa ki wanyi kunyi mumvo mungumbana. Banga. Njini baka jana babiji. Babiji. Ah. Utulala nabo bishi. Siya jitukunji mwaye ujitukunji mwaye ujibe nyinyi mumvere powa ni lelu nchena ngafika mwabuju. Nyimbwela numuzi umvwala bila myambyale sambile ngele tungambila ndala hanshi. Wambila mwaye. Kaba tu baku bakwenze. To bobo mba mayini bayetu ngwachishila jibe jinji memo manu kuvala muzabidi ba abutu kumba mayini to el fotu mufu tushila mwabwendo wambili mukulu asambile. Nujini bana ba. Bo njini bana bakese bajiba nayi. Wimagishiko kumwaba. To chene muima kajila to singi jishinga ni kulele bikole bwa lulelu lwa ino jini lutatu. Wambila bakaji bina banyi na abo abo. Bakalakala bonso bakabayi abu sumbana batikete banyi musela bachili ni mabela anu ngwe babana mene mene. Ah, bachi ah bachi benzo ngungungungu. Kalisi tangana bukola bukaje bana ba matukanya badi mieye lumila. Amba tunu mo wala kufuila habula. Ncha kufuila habo butoka bili memwe na wa imema muhita ni wabo bo. Wambila mo. Wa imwe muhita. Sego to utuje michi tatu. To nchitunje michi to. Anu mwakafu Nzambi. Mutu Nzambi wa mujulu mumfuka mukimunyi mpatata na bobi na bakema. Ha? Ah. Baba uji muntu muimpa. Kuvuga kusela kubama baka babanjila babikunda ukasela Antoine. To babikunda bwalo kabena bakumbana to. Ah bige kusela kutwantu teketa to tuchili tujugela ko kwatu. Kitu ah kitu chili tuingajela ko kubakulumpa mashi. Abalu mimpa be. Baba baba mwoni nyo kantu bilela to ulimusela mama nyeshi bahambelwa alisambila tu nyimusela wahambelwa alisambila umwehela wa mujisambila. Bishi babenze mijimu bo mujimu wa bakaji tetu tubanyi ni mujimu wa bakaji tuwonu kuchikuku hanyi me mushika mwabe wa kibwa kubakebele vi ya bubo chime mangena ngenga bo bakaji banyi njibe nyumbu nsamina moyo ngayilubilu mwabudi chimusanye mu kumukwa muri muto muri mwende yuda no kundambile kunsukile bilambi kushala musombo kumbele kwaye. Ah seke mushinga wa mukaji ngwakala kuchikuku. Eh simuni mujimu wa mukaji ngwa kuchikuku mbo tuyakake benende yemu yememu yanyi yumo kushala pinye kutana lubanza. Ah mamu chibole uri mujitereshelesi shambu uri mumvanye mamu chibole asoma kumbelu uri ambe mwanyi shambu kalipinje uyagweyi tutenene kwasuloke nende kumbele kushala kukanga kadi bakashi batubenza mijimu abu dibambile bishi bo badi benza midimu turana tubasakile bwa mulwa bulunganye kali bwa mulwa imema to bwa mulwa bunu baba yabo ha bajinu wa mushinu lubumvila kali bwa mumema nangu to wewe mujikokola bwani ujukumbana mwa kusela udusela kali kumubenga kumweshe tu ugadi wende ni mayi matalala ni ngaje ni bintu byanangwawo abya menshi bwingusela kwimbato achi mu chiselesela chachana ta mema chakumbana babiji to umwa chiyungumbana ano babiji. Nyinge mahadi wewe wama utuba kumbaja bonso utwa lelu emu utwa lelu utwa mwa uya mwa eu lelu uya mwa eu malaba. Manyi mubakumbane ni bimpe munyi ngwambila muchina nsho mpuye kana lokasi lokasi tonjia bitakete bitakete. Ah baba. Ah. Jim Kalanda. Mukulumpa chunza Canada. Nuji babu ya batulonda. Bo kasala ka kwetu mema nyinti to kumingela benda. Wamwachunza jibondo nzala yakusuma umbula mulungu wa mwana mwawe kuda mwana amawu mema nyinti talo abanyamukalenga. Yo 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 chilo bushamanyanu mpoyo wa mukenya. Yegelegele. Wayo. Baba akasala ngakwe. Kasala ke teto ka batita. Batita bakwe. Tetu lintita ya mukabimba nikadi mamukenji. Kadi baba mukasheba eshi bakashibe babo benda ujuyi hata bafuila lusa. Bakaji ba mambo benda masanja. Bakulumba batu teto basana badi bamba. Kaseba kakabunye kacheka chakinga ngudi gudi bantu babito pinje we wakati mukabula kaseba kanyema kakabunye kakalengu di muntu mukwawo. Kadi mo kuyingana kabili kanyema. Na chimubuloshi kakana mwakwenza kakabito. Ngakwambili mwabembangili wanyini mvuni konvon wa kumpala wa bakaji ba kumpala. Bonso wambaye bwa chilumbu cyane bo bakwatana nshikuri bere bwanyeme wanyi kuwebe mushika. Nashabalenga no. Nashiwobe kadi pinje di bere yanyeme ngayememe chibili kadi jana. Mulu bwakadanye ngunda. Tukadana ngunda. Mamo. Kada byambinga nyanya. Cheni mulubata. Kibalube bina bachabusho. We wakati mbonde libela wa wakati wewe. Kingwetu ki bwate tukamni wetu nebai. Ta abo amchema kuti kijoto. Nashika kesi. Amalumu mweni. Malumi mbe baba wai. Ngasangi baba mu mutu aseki wokulelu. Bijambe byachabusho njole bilela. Jingwambile mumu kwambile mukulu wa mujulu. Chimwaku twame ni memu nchena nshengela kana to nyungwambile mumu. Yusokulela bang bana bang. Bo bana banyi bumunyi musele bajimpinye bwalu bonse kimbangulele to. Bo bamfikishila kuna nshima kumyabi njana mwa kusanga. Bo bamfikishila kuna shidi kumini batanga njana mwa kusanga. Nombere yonse kala bo habo kulelawo. Me unacho bifika kenza. Zambira nu lutumbisho mwaba. Umona bwanyi nunuwe shafa chimujimu wabunye. To fachi ye ya fachi mulo bwo kutulongolola. Fachi mulo mwo kutwenzela malu mimpi. Kadi changement wa mentalité du bamba wa changement wa mentalité. Woju mumvo musansa kai. Changement wa mentalité si tuji tu changer kungika julu ya malu akala kala ni malu kwa bwa mumpinje tuli nebeo. Tuji mu 2020 president wetu muhyamwe. Gouverneur wetu muhyamwe. Pinje changement de mentalité udi kudi muntu ngaye. Kudumanya mwa kuchina bakalenga bari tunga ni kumanye ni binga gule binji kumpala kwa bana batetanyi kumpala kwa bantu bokulumpa. Ibo kututa mukasheba. Mukajanyi mwene inyinge ngumuntu uchile chinyi. Nyimuntu uchile bwalugai. Mukajanyi mwa kubele. Ken mushindo kumududu to. Hayi nsane mwenzi bubisinyi mubigile habui. Wali muchijibana bateketa sebajini chakusha chabunyi. Chakusha chabunyi tetu kabamanya mwa kubalama. Katushina nabo ni mutoyi wa muntu di nsambo danjilo tungwile to. Kumubigila habwihi kali chidi wenze nchibienze nungwenze nungwe yehe ndo numbo musango mwahele. Bwalu muntu yonse ibi yuenende ni mutoyi wa ey udi mwibijisha mushindo akati muntu mubigilija no habwihi. Ufika kwigadi wenza nunguto. Ujulondere tumweba musango mwahele. Kene mushindo wa ye kwigaleni chika jidu cha chibita. Twasabira baba. Wetu hao. Jina jani Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa binji jimbi. Mubitachi wa dipoku. Ndi muditunga dia Kongo wa mungalata nanga nanga mukasai. Ndi mwenza tujombetu mutuipachiletu. Kuzanji kanyika dilu ya baluba. Kulwisha bundu bwa mwakulu wa chiluba. Kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamwe. Kwambulwishangana twetu bonsu. Lumono lwa tujombetu ndwa kwambulwisha baluba bonsu. Badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela. Kwetu nku Kasai. Mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama. Province udi munkachi mwa ditunga. Mukosolola kacha. ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasai Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama, katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma, muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.